Asbak Zippo pertama yang luar biasa. Jadi itu judul dari video ini. Sebenarnya saya bingung mau buat judul apa. Jadi sekilas terbersit di kepala, ya sudah, sepertinya judul ini yang cocok menurut saya. Saya juga bingung, jadi ya itulah hasilnya judul yang sudah saya buat. Asbak Zippo pertama yang luar biasa. Sebenarnya asbak korek Zippo yang saya buat konten ini merupakan produk dari korek Zippo Amerika, yang dimana asbak ini merupakan wadah untuk abu dari rokok. Sebenarnya fungsinya cuma penampung dari abu rokok. Saya beli asbak ini dengan harga murah sebab yang asli sangat mahal. Mungkin itulah judulnya saya buat begitu. Luar biasanya yaitu harga asbak ini murah meriah. Dibandingkan dengan yang asli, asbak korek Zippo bervariasi, dimulai dari harga 125.000. Ada yang pernah saya lihat untuk satu buah asbak seperti ini 150.000. Ada yang di harga 200.000, dan pernah saya melihat di harga 250.000. Nah, asbak Zippo KW ini saya beli dengan harga 15.000 saja. Oke kan harganya? 15.000 untuk asbak yang berlogokan Zippo. Untuk para kolektor yang mempunyai korek Zippo seperti ini, saya rasa pasti menginginkan sebuah asbak yang ada logo Zippo juga, biar lengkap koleksinya. Jadi tidak usah khawatir bila ini mendapatkan asbak Zippo yang cuma untuk wadah dari abu korek api. Saya kira 200.000, 250.000 itu terlalu mahal. Tapi kembali ke selera masing-masing. Menurut saya pribadi, saya hanya membutuhkan yang murah saja, yang harga 15.000. Saya rasa sudah bisa melengkapi koleksi korek Zippo biar terlihat keren dan sangat Amerika banget. Baiklah. Oh ya, buat kawan-kawan yang mau membeli asbak 15.000-an seperti ini, bisa komen di bawah, nanti akan saya kasih linknya. Ini juga saya beli di online, sangat murah dan bermanfaat bagi perokok yang ada di Indonesia. Oke, semoga bermanfaat dan saya kira bisa memberi imajinasi. Terima kasih sudah menyaksikan dan salam celing Indonesia.